Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan video nangvanpi thu la-ik henlo. Mir Production YouTube channel pen kapadapon alam arjan. Thirik tanglo. Video langle aphrang kanghon pen neli channel aphan subscribe tha, like pitha lapen amesen te comment along than tha. Tangte video le pangcheng ponlonang. Thirik tanglo ne, tanghon la nang charnam. Labangso alam arjan along lunjir kelun pon atum alanglitum amen la-ik henlo, Radha Rongpipi lapen Sanjoy Ingti alanglitum pensi lun pon. Lapen labangso alunjir aphan lyrics kepidun lake Sarsing Ingti. Lapen music kepidun lake Probin Rongphar, Chingrum Studio alangli pensi pipon. Lapen ilitum thekponlong labangso alam arjan along casting mate cheparjan pon bangphu bangphi alanglitum amen la-ik henlo, Karbi Anglong angbong pen nonam chethangklong cheparjan bangphi Hunmili Teronpi lapen Binong Kiri Hanse, anpar Valentina Rongpipi lapen te Sanjoy Bey alanglitum pensi cheparjan pon. Lapen labangso alam arjan aphan producer lake Sanjoy Bey lapen te labangso alam arjan along choreographer lake Binong Kiri Hanse alangli pensi. Lapen labangso alam arjan along cinematographer lake Sarmon Terang lapen labangso alam arjan aphan editing lake Clearhon Tisso alangli pensi klempon. Kanghon nangphan ne, pirbi som ne ali ave. Labangso alam arjan along director lake Binong Kiri Hanse alangli pensi klempon. Nanglitum jongsi full video lang ingtung pulote Mir Production YouTube channel along nanglitum humri damnon. To tangte pini alam arjan ke la-an chotlo, nanglitum kanghon pen channel aphan subscribe tha lapen share tha lapen like sitame pitha. Kardom.